Hola, ¿qué tal? ¿Cómo están? Soy Guido Fleitas. Bienvenido a mi canal. Esta es la clase de guaraní. No se olviden de suscribirse, darle me gusta y dejar su comentario. Entonces, empecemos. Lectura básica número 8. Oky manterei. Kuehe guive Ángela ipochy, ndopukavéi voi, oñemboty ikotýpe ha noñe'ẽvéi avavépe. Isy opuka hese, ha'e oikuaa mba'érepa imemby kuña ipochy. Upéicharamo jepe ndahe'íri ichupe mba'eve. Iñangirũ Gonzalo ou hendápe, haimete ho'a tujúpe. Ángela omaña mombyrýnte, ndahe'íri mba'evete asy. Gonzalo katu opuka ijehe ikatu'ỹha peve. Gonzalo oja ha oñe'ẽ Ángela-pe. Noñe'ẽi ichupe Ángela ha'e ipochy aretereíma oky hague. Ndaikatuvéi ojohéi ijao, ha'e ndaijaovéima. Ñambohovái. Respondemos. Mávapa ipochy? Ipochy Ángela. Mba'érepa ipochy? Ha'e ipochy okyetereígui. Máva piko opuka hese? Opuka hese isy. Mba'ére piko isy opuka hese? Opuka hese isy ipochýgui. Jaikuaave hag̃ua. Conocimiento adicional. Ángela ipochyvaivoi ha isy opukánte hese. Mariana ndohoséi mombyry amaguýre. Hetaitéma oky ao naikãvéi. Ho'a tujúpe hikuái upévare niko heta opuka hesekuéra. Aretereíma ndokyiveihague ko'árupi. Kuehénte oky heta porã ñandéve. Kuarahy aku ojukapa avati ra'y. Araipaite, hi'ãite oky porã ñandéve. Ndokyveiete katu, y renda oĩmíva guive hypáma. Ñe'ẽ neipytyvõtava, Palabras útiles. Kuarahy porã, bien soleado. Kuarahy porãiterei, muy bien soleado. Kuarahy porãta hína, va a estar bien soleado. Kuarahy porãne ág̃a, de seguro estará bien soleado. Arai nublado, araipa todo nublado, araise probablemente estará nublado, refiriéndose a más tarde, más adelante. Araipaite voi, completamente nublado. Araipanunga, más o menos nublado. Oky, llueve. Okyse, capaz llueva. Oky tuicha, llueve mucho, llueve a cántaros. Okyeterei, llueve muy a menudo. Oky'i, está lloviendo poco. Okýne ág̃a, probablemente llueva más tarde o más adelante. Oky sapy'áramo, por si llueva más tarde, por si llueva. Osunu, truena. Arasunu, trueno. Osunueterei, truena mucho. Overa, relámpagos. Es todo por ahora la clase de lectura básica en guaraní. Hasta la próxima clase.